Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 21 tarík, 2 mac, 2023 salot International Mother Language Day hoi raikké de dinor mazé añára Motherland hoiyóre uggúa sis banai mumikká zaibolla kucíc gorédde. Ki haroné hoitó sailé añára zindigir mazé refuji tinbar boni, tinibar hostor zindigittú abar wotonot zagói foredde tolla, endilla zindigi zano foribólla. Añára refujir mazé hodún duk fai hoódde híin hoilé lekíle duniyait aiyé furai faribár nái. Uggúa zat duniyair mazé bonité, Bormar mazé 135 zat asé, ítara ekkán ekkán zator nam faiyé dé hodún aidentiti loi. Ek lombor mazé uggúa zatottú dórmo táa foré. Dui lombor mazé uggúa zatottú idot, ruzat, kurbanot, endilla hodún kalcar táa foré. Tin lombor mazé fottí ze zat asé, hé zator biya cádi fridom hísabe táa foré. Sair lombor mazé uggúa zatottú zubani uggúa hotá táa foré. Héndilla Bormar mazé zedún niki 135 zat accíl, ín beggúnottú héndilla héndilla hodún aidentiti tákar duara taráre ekkán ekkán nam diyóre aiccé dé héçe. Añára yó ekkán nam faiyí dé yián ki hoitó sailé Ruáingga buli hoiyóre nam ziyán faiyí yíanoré hítara añáráre aste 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 rijus gorí las ahér India, 80 mazé ekbar banai diyé refuji, 90 mazé ekbar banai diyé refuji, 2016-17 mazé ekbar banai diyé refuji. E refuji zindigir mazé fottí ekkán gór añcthuwat, añcthuwat, añcthuwat zagar mazé táki tákiyóre añáráttu zindigi gorá foredde, yáttuáre ocánti, yáttuáre duniyair mazé hoctho ar no táibo buli hoitó mone hoór. Hétolla ziyán niki Gembiya hoiyóre ziyán niki eçé aiccíl, hítara bana ekkán hotá hoiyé dé. Tuáñrar hálot tuáñrare bodolibálla zodi tuáñra beggún tíaiyó dé óile, zedún gura maiyafuain asé, morotfuain asé, baf asé, ma asé dé, ín zodi hálot bodolibálla nizor decór mazé nize sefti, sikiuriti, digniti loiyóre zaibálla zodi zedún Ruáingga eçé asé, ín beggún zodi ekka basi tíaiyó dé ói tákile, duniyai zedún eçé guzoredde asé, ín beggún tuáñrare bodolibálla toiyar asé. Héndilla bodolibálla onora soóne dé? Héndilla bodolibálla buliyóre aijja 6 bosór foijjonto añára zindigi, nocto zindigi, hocto zindigi, elómor cánti nái, honókkanor cánti nái dé, yíanoré azadi zindigir mazé zodi foóñsaito mone hoó dé óile, zar ham te no goró dé óile, hocto ín kiyamot foijjonto táibo. Hétolla hocto ín no táibolla, onora beggín zodi abas uggúa diyó dé refuji laiforé furai, añárar nizor woton asé, ziyánor nam Arkan, éçe zaiyóre, añára oinno koum zendilla 135 zatottú izzot asé, héndilla añáráttu izzot óibolla, oinno 135 zate zendilla niki zanor hefazot asé, héndilla añáráttu hefazot táibolla, onora beggún ek báire ek bái muhábbot gorí nizor wotonot zaibolla toiyar asó né? Etolla မြန်မာအစိုးရ နှစ်ပေါင်း 80 ကျော်ကတည်းက နှစ်ပေါင်း 80 ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတစ်မျိုးလုံးကို တိကျဥပဒေတည်ဆောက်ပြီးတော့ ဒုက္ခပေးနေတာ 82 နှစ်ကျော်လာပြီ။ ကျွန်တော်တို့၏အခုအချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့၏စည်းလုံးညီညွတ်မှုသည် အလွန်တရာအရေးကြီးတာကို ကျွန်တော်ပြောကြားလိုပါတယ်။ ဘာကြောင့်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့၏လူမျိုးသည် နိုင်ငံတကာ၏လက်အောက်ခံမှာရှိပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့၏အသက်အာမခံချက်နဲ့ ဂုဏ်သိက္ခာရှိရှိ နေရပ်ကိုပြန်သွားနိုင်ဖို့အတွက် နိုင်ငံတကာက ပေးနေတဲ့ အခွင့်အရေးကို ယူပြီးတော့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ပြည်သူလူထု ပူးပေါင်းပြီးတော့ ကျနော်တို့ အိမ်ကို ပြန်သွားဖို့အတွက် အားလုံး သဘောတူသလား။ Noóile refugee zindigi óde sisiyan, añárálla beca beci hoctó de tolla, añárálla beca beci ocanti de tolla, añára beggún zodi ek abas loiyóre zodi tíai de óile, zeddúr Ruáingga así, beggún ek abas loi tíai de óile, aziya zodi tíai de óile, aitté haliya, añárar raitor abas duniyaittú diya foribo. Incállah, onora beggún razi asó de no? Noóile, eddúr ma buzíbo, muúntu zaiyóre añárattú ar uggúa dhak dibar asé, hunger strike. Zibá dhak diyum, añára gura kemor manúic zodi United duniyai zodi dahái faijjé de óile, yián daháiyum de, añára sóbor gorí refugee mazé no táikkum, añárattú zoldittú zoldi zaitó mone hoór. Tuáñra añáráre hotó dinor bútore safety, security, dignity loiyóre foóñsai dibar de añáráre time án do, er hoóre time án dóngco goríbar asé. Yar fore international loiyóre Bangladecor community loiyóre, Bangladecor government loi fúbon goríyóre, añára zodi zai fari de óile, Allah taala añáráre izzotor sáte góror mazé foóñsai dibo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.